Пыдкукъёсме, катаосме адӟизы ни, эшъёсы, кызьы ик нюлӥзы ни. Брангуртысь клубын ӵаш поттыса дасясько. Туэ артэ фестивале покчиос пыриськозы. Тон доры ке уг яра, тӥнь вылэ ке тон ӝут вал. Уг быгатӥськы. Нош ик паменскиськод, ми полкае ӧй ни ветлы. Ой, кыӵе вераське со шундыен. Кошмар. Артэ фестивальлэн кичӧлтӥсез но радъясез Ольга Туктарева. Нырысьсэ ужрад вить ар талэсь азьло ортчиз. Клубын ужаны кутскыкуз, таӵе ик фестиваль Быгиын ортчыто, пе, вал, но собере та уж чусомиз. Нылпи коллективъёс асьсэ пуртыязы пӧзьыны кутскизы. Нимы мынам тодмо бере ни кураськыны капчигес луиз. Кураськыны капчигес луиз. И мыным юрттӥз организация Кастрена, фонд Кастрена Финляндиысь. Кык ар подряд соос мыным юрттӥзы коньдонэн, мон проект гожтӥ. Нырысетӥ фестивале 10-лэсь ятыр коллективъёс пыриськизы, нош миым ортчытэмаз 21. Артэ фестивалез табере возьмало. Со ог-оген пумиськон, быгатэмдэ возьматон, дышетскон площадкалы пӧрмиз. Фестиваль удмурт коллективъёслы гинэ чакламын. Ольга Туктарева пусъе: удмурт коллективъёсты ӟучъёсыныз ӵош пуктыны уг яра, со нылпиослэсь мылкыдзэс гинэ куашкатоз, уго луонлыкъёс пӧртэмесь. Фестивале пыриськом. Сперва кышкыт, потому что тон уд валаськы на, мар луоз, и может ошибка луыны, и сыӵе кышкыт, а собере ку сцена вылэ потӥськод ке, без ошибок кариськод ке, со расслабление во всё. Теперь кошки, улыбаемся! Туэ фестиваль Брангуртын уз, Пичи Пургаысь лулчеберет юртын ортчоз. Туж калык трос люкаське, клубмы пичи луиз ни со фестивальлы. Ми малпам в качестве эксперимента ортчытыны туэ Пичи Пурга сцена вылын. Мон куректӥсько, малы ке шуоно, отын клуб бадӟым, сцена бадӟым, и та пичи нылпиосы, а в основном таӵе нылпиос лыкто, коллективъёс, соослы отын кезьыт луоз кадь потэ мыным, кышкыт кадь луоз кадь потэ. Ӧз кельшы ке бадӟым сцена вылын, Брангуртэ берытском, буйгатэ ассэ Ольга Туктарева. Туэ фестивале куриськонъёсты кудо 1-тӥ южтолэзёзь. Лена Слесарева, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал.